esela velobala usisiqalo usisiphetho ungugunqa behwaqele uthu Isaya Thixo wethu ongcwele imicabango yakhe iphakeme kunemicabango yabantu uthu Yohane amalungu ebandla athule awimqhele ayibeke phambi kwakho uthwa ahlabelela ingoma athi ungcwele ungcwele ohlele esihlalweni uthu Isaya amakherobi ayajongana Hallelujah. abone uba ayafana asuke ukujongana ajonge etironeni yakho ayigqiba ujonge etrone nabo avakale ehlabelela ingoma Oh, Jesus. athungwele ungwele Yama. ohlele esihlalweni Oh, Jesus. uthu Hezekiya ndandisemfuleni iKhebhari woo dala bhadayila wele best Hallelujah. Thank you, Jesus. siyabulela Nkosi yamakhosi Hallelujah. siqobeleni uYesu izandla egameni likaYesu singahlala phansi bazalwane haleluya mandithathe ithuba ndibulise ngokukhethekile izinceku zenkosi bawupostile uMagwa ndiyabulisa tata egameni likaYesu ndibulise ngokukhethekile utata noma umpostile ewumayile egameni likaYesu ndibulise abazalwane bonke abakhona otata omama obhuti nosisi izinceku zikaThixo ezihleli ngasemva nezihleli ngaphambili ngokuzithoba ukukhulu ndiyabulisa egameni likaYesu haleluya ndibulise iworshipers egameni likaYesu ndibulise iproduction nabasidlalelayo egameni likaYesu haleluya ndizothi qhwi kancinci bazalwane sebekhona abakhulu kunami ndihlale phansi haleluya sizofunda nje amavesi ambalwa abe mathathu emva koko ndehle kule ndawo alibonke igama lenkosi incwadi yokuqala esizoyifunda incwadi kaExodus incwadi kaExodus mighty God incwadi kaExodus Exodus chapter 26 Exodus chapter 26 sifunde verse 1 yedwa Exodus 26 verse 1 asajongo Exodus 26 verse 1 siphinde sivule no Mark chapter 15 verse 38 yedwa egameni likaYesu Exodus chapter 26 verse 1 Mark chapter 15 verse 38 yedwa sizovala ngoGenesis 3 verse 24 haleluya ndiyacela bandincedise ngasemva abazongifundela egameni likaYesu sivala ngoGenesis in Jesus name oh wezili Zulu kanye nom Jehova ungumalusi wami cela osifumene asifundele bazalwane Mark 15 verse 38 Genesis 3 verse 24
uJesu waseNazaretha, thetha ngalo uzibonakalise njengoThixo ukuze kube naphakade. Amen. Bazalwane bami abathandekayo, ngiyacela uba sijonge lamavesi amathathu esiwafundile emva koko ndisuke sithandaza. Alibonge igama lenkosi. Ngiyacela nje siwajonge kancincancana. Apho ke sigqibele ukufunda khona sifunde encwadini kaGenesis, incwadi kaGenesi. Lithi izwi lenkosi emva kokuba uAdam noEva bonile kuThixo bakhutshwa emyezweni. Alibonge igama lenkosi. Lithi izwi lenkosi kwabekwa ingelosi ikherubi enekrele. Alibonge igama elivutha ilangaye. Alibonge igama lenkosi. Ndifuna bazalwane sithethe njengalento ethi message of the cross. Anizuthetha ngayo kodwa ngizothetha ngephathi yayo ndisuke kule ndawo. Alibonge igama lenkosi. Lithi izwi lenkosi bagxothwa ke emyezweni uThixo abebabeke kuwo. Babeka ikherubi yenzela uba bangasaphindeli enkazimulweni kaThixo. Yenzela uba bangasaphindeli kule ndawo uThixo ebabeke kuyo. Wabeka ke ikherubi, eli gama elithi ikherubi siyaqala ukuliva apha oko ibhaliwe iBhayibheli ukufika kuGenesis 5. Yilento oba uMagwa kuthiwa i-first mention iyaqala ubhalwa ngayo lento. Alibonge igama lenkosi. Igama elithi ikherubi litsho ukukhusela nokungavumi ukubona ngapha kwayo. Ngamanye amagama ikherubi yayinto ekhusela ukubona iglory kaThixo. Noba babekhangela babefuna ukuyibona kangakanani ukuphindela inkazimulo kaNkulunkulu, babethi xa bebona ikherubi bangabi besakwazi ukubuyela ngapha, ngoba ikherubi umsebenzi wayo kukuprotecta nokugcina nokulinda ukubona kwenkazimulo kaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Apho ke siqhubeka sifunde encwadini kaExodus. Lithi izwi lenkosi kwathiwa yenza umnqube ube namalengalenga, amalengalenga ahlukahlukane. Xa usenza lamalengalenga ubhale emalengalengeni ikherubi. Othetha uba noba ungathi ufika emnqubeni ungene phakathi komnquba uzothi ungumpristi omkhulu uya phambili, kodwa awuzukwazi ukubona into engapha ngoba kuhleli ingelosi elikherubi. Awuzukwazi ukubona iglory noba ungathi noba ungaya kangaphi ngemini, kodwa ngenxa yoba kukho ikherubi eligadileyo awuzukwazi ukungena. Awuzukwazi ukungena. Kugade ntoni bazalwane? Apho sifunde khona Mark chapter 15. Kwaba khona indoda efesiphambanweni. Kuthiwa loo ndoda xa ifa kuthiwa ikhuselo lethempeli elaligcwele elalibhalwe ikherubi. Kwafindoda kwafindoda ekwabhala ngayo kuGenesis kwathiwa the seed of the woman shall crush the hand of the enemy. Kwafa indoda ekwathetha ngayo elithi izwi lenkosi, he is the star of New Mary. uYesu igama lale ndoda sabona inkazimulo yakhe. Ivuliwe lenkazimulo, itetelwe, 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 ihlele ebantwini, ivuliwe. Akukhathalekanga noba siphi, sivele siyibiza sihlele ezimotweni sithi watabhayila wele vesi mayivila. Itetelwe.